Sanamkela Avalanche of Grace igama lam ndithenjiwe. Molweni, sizafunda uYeremiya wethoba namhlanje. Heading yakhe ithi ukungathembeki kukaSirayeli nesohlwayo ngoku. Sebejongene nezohlwayo ngoku. Abasekho mbuyela ngamva ngoku nangendlela sebephakathi ngakhona kwizono nokukhonza izithixo. Abasavani ngoku nangendlela. Ayisithi apha ingomazwi ethu la aphakathi esonweni athanda izithixo. Akasincede uYehova, makasincede, akasincede, asixolele. Ivesi yokuqala uYeremiya, umprofeti, young prophet, ithi ayaba intloko yam ibingamanzi, amehlo am kwaba ebilithende lenyembezi, bendiyakubalilela imini nobusuku. Naye ngoseleyithanda le nto yokukhala, ekhalela aba bantu. Ngelo xesha abantu bakhona bonwabanga, yena uyakhala ngabo. Ixesha elikhoyo ke linjalo. Bakhala befundisa, akusuthi bakhalela enye into, bakhalela ngoba bayayazi ekugqibeleni zizabakhona iziphumo, and iziphumo azizuba mnandi. Othi benzabalilela imini nobusuku ababuleweyo bentombi abantu bakowethu. Verse 2, akwaba bendinendawo yokulalisa kwabahamba entlango, bendiya kubashiya aba bantu bakowethu ndimke naye entlango. Bona nje sona amehlo akadiniwe sisono, neentloko eziqinileyo, stiff-necked people. Intloko zabo, iintamo zabo ziqinile, intloko ezi zabo ziduma izithixo. Akusekho mntu onobaxelela nto ngoku apha kuLukas, uYeremiya naye. Uthi ngokuba akwabi nohamba ngokuba bonke bangabaqeqesi, yingqungquthela nje yamanginingini. Verse 9, bayalutyeta ulwimi lwabo ngobuxoki njengesaphetha, abaphathi ngokuthembeka ezweni, baphuma ezweni entweni embi bangene entweni embi. Babe mna ke bengandazi, utsho uYehova. Uthi hayi ngoku indaba eseyinkulu ngoku kungakuxoxa ulwimi olu, uthi baxabana kwabodwa. Andithi ke ngoku ngumtyholi, sekungene umoya kaSathana, indlela asebenza ngayo, divide and rule. Baxabana bodwa ngoku, abasathembani kwabona bodwa, ukwenzela into yokuthi njena zizolima zitye. Nakuwe wenza njalo, nakumafamilies ethu masiyijonge loo nto leyo. Soloko kwaliwe, soloko kuhletywana ngumtyholi lowo. Masivuleke amehlo nathi ngoku. Umtyholi ngoku uyangena yenza uba ndisoloko ndixabana nezi sisters nee-brothers. Yazi ukuthi household wickedness, rebuke it. Destroy lezo altars zabo. They must catch fire in the name of Jesus Christ. Naba, verse 4, uthi ngoku bangene entweni embi, babe mna ke bengandazi, utsho uYehova kuverse 3. Verse 4, elowo makalumkele ummelwane wakhe, ningakhulusi nangomzalwane, ngokuba wonke umzalwane wenza ubuqili. Kusekho amaqhinga kaloku, qhophololo ngoku. Wonke ummelwane uhambe ehleba. Siyijonge nathi emizini yethu, siyijonge nathi kuma-communities wethu. So uyibone nje into yokuthi hayi le ekaSathana, we rebuke you Sathana, phuma uphela, uzolawula. Uba wayelawulayo kubazali bethu, akazolawula ngoku kuthi. Igazi likaJesu likhona, igazi likaJesu likhona kuloo mizi. Singatyhafi, singathi hayi masesesiqhubeka sikhonza ezi zinto izithixo. Singaqhubeki.
verse 5. Elowo uyamkhohlisa ummelwane wakhe, abathethi inyaniso. Divide and rule, indlela uSathane asebenza ngayo. Isiyijonga laa nto ukuthi nje ufuna sihlukane, ngafuni agreement, prayer of agreement. Uyayazi ukuthi njena there is a blessing. And utshilo ibook of Matthew athi njena where there is an agreement uzoyiphendula imithandazo yenu. Prayer of agreement is powerful to God. Uyayiphendula. So yena ngoku xa divide and rule uyaxabanisa abantu babangabi moya mnye. Uyilumkele loo nto. Vuleka namehlo bantwana bami, uthi sizwe simnyama. Asivuleke namehlo, sisondele kuYehova, nguye ozosinika, ozosixhobisa, nguye futhi ozosilwela, nguye futhi ozosivula ingqondo zethu ukuthi uyabona yani kuYehova nale ingxaki, uzosixelela. Verse 6. Ukuhlala kwabo phakathi kwenkohliso ngenkohliso, abavumi ukundazi, utsho Yehova, uthi bakhohlisana, abayifuni noyiva endaweni noYehova. 7. Ngako oko utsho uYehova Womkhosi ukuthi yabonani ndiya kubanyibilikisa ndibacikide ngokuba ndingathini na ngenxa yentombi yabantu bam. Verse 8. Lutolo olubabulalayo ulwimi lwabo, bathetha inkohliso, omnye uthetha uxolo ngomlomo wakhe kummelwane wakhe, ukanti embilinini wakhe umlalele. Uyava? Yaxatyana xabana bodwa. Verse 9. Mandingabaveleli nake ngenxa yezo zinto. Uthi ezo zinto ezo mazindenze ukuthi ndingabaveleli na. Ukungabaveleli kaloku ithethela into yokuthi njena bayaye eluthinjweni. Sele bayaye eluthinjweni, uthi nje uzobalungisa. Uthi nje uzobacikida to khamnisa. Nathi ke xa singaguquki uzosicikida yona. 10. Ngenxa yentaba ndibeka isililo nesimema, nangenxa yamakriwa entlango ndibeka isimbonono, isikhalo, njalo ufuna kukhali ngokuba ufakwe isikhuni, akwabakho bani ugqithayo kuwo. Alavakala ilizwi lemfuyo kuthabathela ezintakeni zezulu, lwelisa kusayitye kwemkhiwa. Verse 11. Ndiyenze iYerusalem yangumwewe. Uthi uyenze yangumwewe. Uyayibona ke zonke ke ezi, zonke ezi zizinto ezizawubehlela. Azaba umwewe, izawuba ntoni? Izawuba yindawo desolated njengenabantu. Izawuba ngumwewe, izuba nabantu, izawusala yodwa iJerusalem. Yenze imizi yakwaYuda ibe ngamanxiwa, izawuba ngamanxiwa, bahambe baye eluthinjweni. Verse 12. Kubani na indoda elumkileyo ukuqonda oku okuthethileyo kuyo umlomo kaYehova ikuxele? Uthi ngubani ozayithetha ebantwini leyo? Kungenxa yani na ukuba ilizwe litshabalala lifakwe isikhuni ngentlango, njengentlango, kungabikho bani ugqitha kulo? Verse 13. Wathi uYehova, kungenxa enokuba bewushiyile umyalelo. Uthi zonke izinto zizakwenzeka ngenxa yokuba njena aba bantu bawushiyile umyalelo, baphumile kwicovenant. Athi bawushiyile umyalelo endawubeka phambi kwabo, abaliphulaphuli ilizwi lam, abahamba ngabo. Zonke ezaa zinto ezimbi esithi thina sizibona ngathi sezimbi, simbona ngathi uYehova ukhohlakele, unje umerciless, kungenxa yoba nathi asiva, asimhloniphi. Verse 14. Uthi balandela ubungqola bentliziyo yabo, balandela oobhahali, ezazithixo, balandela izithixo.
Ngathi into abayifundiswa ngoyise bephofu uthi bayifundiswa ngoyise, yiyo loo nto thina ungangeni uthi nje hayi le yayikhonzwa ngoobawo bethu nangomkhulu bethu bayifaka kuthi, nawe uthi hayi thina iqhubeke, ubone ukuthi zii-end times uJesu yes, uyibone ukuthi ayikusebenzeli, sisatsho nangoku sithi njena ungayifuni. Ungafuni ukuthandwa ngabantu seyibe rayithi, kumnandi kanjani xa sewungasathandwa ngabantu bekuzondela inyaniso. Idibanisa noYesu loo nto leyo, thanda kakhulu ethi iza kuwe ibikhohlisa kakade. Oyena mntu okuthandayo nguYesu Kristu, yenza le nto efunwa nguYesu Kristu empilweni yakho, yamkela uYesu. Verse 15, ngako oko utsho uYehova wemikhosi uThixo kaIsrayeli ukuthi yabonani ndiyakubadlisa aba bantu umhlonyana, ndibaseze inyongo. Verse 16, ndibaphangalalise zizo zonke into ezibuhlungu ezizabehlela ngoba baphangalalisela. Uthi uzolithumela ikrele emva kwabo ndide ndibaphelise. Zizo zonke izinto ezimbi azazenza uYehova kubo, zizo ezi. Zizo ezi. Asiye kwivesi 20. Noko ke liveni zintokazi ilizwi likaYehova, indlebe yenu ilamkele ilizwi lomlomo wakhe, nizifundise iintombi zenu isimema, omnye afundise ummelwane wakhe isimbonono. Nandithi ke ngoku yonke le nto le ukuthi hayibo asincedanini. Verse 21, ngokuba kunyukile ukufa ngeefestire zethu, kungene ezingxandini zethu ezinde, ukuba kunqumle abantwana ezitratini, amadoda endaweni yembutho. Sisilumkiso neso ukuthi kubi ngoku ingqombo kaYehova isondele. Verse 22, thetha uthi utsho uYehova ukuthi ziyakuwa ke izidumbu zabantu njengomgquba phezu kwentsimi, nanjengesinde emva komvuni, kungabikho ubahlanganisayo. Sincede kumazwe wethu, asingayeki mercy on us, Lord, have mercy on us. Andithi nguye utshiloyo usithembisile, wathi njena you will turn those hearts of stones to hearts of flesh. Akasincede Yesu, as we are trusting him, asenzele aqambe ezaa ntliziyo zabo. Holy Spirit kaloku ezawunceda ezaa ntliziyo zabantu. Verse 23, utsho uYehova ukuthi isilumko masingaqhayisi ngobulumko baso, igorha malingaqhayisi ngobugorha balo, isityebi nasingaqhayisi ngobutyebi baso. Ndithi ke ngoku sebezibona ukuthi nje nabo abazizityebi, azibona ukuthi bangazizilumko, bacinga fanele uba bazizilumko, bazi ukudlula uYehova, bajongela abantwana bakaYehova phantsi. Ndithi kaloku sikwezo ntsuku ngoku ukuthi uba kuke kwathiwa yiChristian lena akadizevi izinto ezintle, akadizevi uba angathenga nantoni na kwi-community. Kuyintoni loo nto yenza intoni? Ukucinga fanele uba bazizilumko ukudlula abantwana bakaThixo. Tsho uYehova apha ningazicingi fanele nizizilumko, ningacabanga ukuthi nizizityebi. Xa usisityebi ukude noYehova, ubutyebi bakho abuyonto. Ufuna ubutyebi bakho ukwazi ukuthi nje bobe kingdom, uzawusebenzela i-kingdom of heaven. Obungasisityebi senjani xa ubutyebi bakho bukude noYehova, izawuba nengxaki.
uthi mabaye ukuqhayisa ngobutyebi babo nangobukuhlakanipha kwabo nangobugorha babo. 24 uthi oqhayisayo makaqhayisa ngale nto yokuba endiqika endazi mna ukuba ndinguYehova, futhi mabaqhayise ngam ngoYehova, ngoba yonke into ivela kuYehova, the creator of the universe. Yonke into, ii-blessings ezi zivela kuyo, zonke into ezintle zivela kuyo. Nantoni na elapho ekhaya awusidla uvuka konke yonke into igcwele ukutya kwakho, siyasebenza kwintsebenzo uboyazi ukuthi nje nabantwana baxela ukuthi lezi zivela kuYehova. Silver and gold belongs to God. Tazazi isosi yakho. Angathi mna zonke izinto bayazi isosi yakho ukuthi njena njengoba ndisebenza nje kungenxa kaYehova. Nansi uthi mabaqhayise ngam, qhayise ngam, thetha inyani nathi ke ungasenze njani. Uthi ngoba ndinguYehova owenza inceba nesiko nobulungisa ehlabathini, ngokuba ndinanze ezo zinto, uzinanzele uzijongele ezo zinto, utsho uYehova. Verse 25 uthi yabona iyeza imini, utsho uYehova, endiya kubohlwaya ngayo bonke abalukileyo, phofu bengalukanga. Yayibona leya nto yalantuka, aba-circumcised ngabo abamamkeleyo uYesu Kristu. Uthi uzabohlwaya, uzabohlwaya to comers, bamamkeleyo nabangamamkelanga. Akuthethwa ngezinto zomhlaba, kuthethwa i-circumcised, kuthethwa ukuthi umamkelwe and you are a child of God. Verse 26 amaYiphutha namaYuda ne-Edom noonyana baka-Amoni namaMowabi, yayibona yilaba kanye abangakholwayo, nonquthula iinwele, ocheba iinwele, abemi entlango, ngokuba zonke iintlango zingabalukileyo, nendlu yonke yakwaSirayeli engalukile ngentliziyo. Uthi kodwa bamamkele uYesu nje, kodwa iintliziyo zona zikude, bamamkela ngeentliziyo zabo zimbi, zisukele kuYehova, sebekhonza izithixo. Utsho njalo uYehova. Uthi uzabohlwaya. Masiguqukeni ke, masihlale kwiintsuku zokugqibela, kufuneka nje masihlale sithi Yehova sincede ngeziqu zethu ngama-families wethu. In heaven kuzafuneka asizawuba lonely sodwa. Yiyo loo nto kubalulekile into yokuthi ngoku masihambiseni iliso, it's occupy big time. A-weekend, yabona i-weekend ngoku funeka ibe yi-lifestyle. Eyo into yokuthi nje namhlanje uthi uvuka nje ukuthi hayi namhlanje apho ndiya khona ncede Yesu ndifumane abantu, ndithethe nabantu ngawe. Let it be a lifestyle. Occupy big time. Akho langa lamahala, nalapho uhamba khona noba uyaphi nakweyiphi imithi, baba undinike ndingalibali uba mandixelele abantu ngawo ngokulunga kwakho. Abantu bathwele baneedipreshini, banezistress, abazazi nokuthi mabenze into, kanti incinci into mangabayenze ukubuyela kuYehova. Azobathula le mithwalo. Yesu, amkele nje uYesu, azobathula imithwalo, azobanika ipeace. Ngoba noba banganazo ezamali, babe zizityebi, babe njani, bahlakaniphe wonke umuntu, babe ngongqondo, kodwa xa bengenaYesu uzofika umtyholi atheke ii-brains zabo, atheke nezimali zabo. Izityebi mazize kuYesu, oongqondo mabaze kuYesu.